Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián ekkán breaking news hóbor aijjé, ekkán zoruri message onorár muúntu diya zar. Arkanor zominor hálot edde Bangladecor muhajir kemot hálot soler de ín loi onorár muúntu kissú zoruri hotá loi aiccóm. Aijja óilde roibar, 28 tarík, 4 mac, 2024. Mor báiyain ókkol, murubbi ókkol, ehón onorá añára beggúne fúnir, Arkanor zominor mazé Mok loi militeri loi beca beci larái gorér. Yiánor mazé Ruáingar fuain ókkolóre bola zuri militeri, militerir mazé cámil goijjé, kiyólla militeri no faredde yiánolla. Toi yá baade beca beci mukabela ókkol soler. Hér bútore añárar Ruáinga faitar ókkol itará yó mukabela gorér, kiyólla gorér de yián onorá añára beggúne zani. Añárar maa boináin ókkol, mozlum ókkol, Arkanor zominor mazé zetará asé, itaráre Mok bagi terrorist, itará beca beci zulum ókkol gorér, tiañ foicá gunári lor, héndilla gór duar furai di félar, maa boináinore zulum gorér, héndilla zulumor honó címa nai, manúic ókkol loi zaiyóre mari félar Mok bagi terroriste. Toi yiánor mazé, ehónor thaimor mazé, yar baade añára Ruáinga koumor hodún Ruáingar fati buli hoi, Ruáinga koumor ham goríbolla uiththé buli hoi, Aippa Surar fati zibá RSO fati asé. Ar ítararé gaid gorédde hone, Ruáinga koumor kissú neta keta gadá ókkol ziín bidecór mazé asé, iíne. Toi hítara barbar Mok bagi loiyóre milaiyóre añára Ruáinga koumor difailla hókolla, Ruáinga koumor hefazotolla zetará uiththé, itaráre barbar itará zaiyóre ki goré, etek goré. Toi yiántu hoddin age yó kissú maramari óiye de ínor mazé, tará beca beci luksan ókkol óiye. Allah subhanahu wa taalaye hókkoré zitaiye, hókkoré kamiyab goijjé. Onorá añára beggún social mediar duara hóbor ókkol fair, hóbor ókkol zanir. Ehóno kissú information hóbor ókkol faa giyé de ki buli hoilé, muhajir kemor mazé ehón zibá Rezauddin asé, ítar fúañti aró hozzon muhajir kemor mazé, kem 11-r mazé aiccé. Aái baade kissú miting goríyoré, kissú fuain ókkol Mok loiyóre milaiyóre, Mok faki loiyóre milaiyóre, ehón Laldiya hoódde héçe Ruáinga koumor freedom fighter asé de, hítararé hámla goríbolla di faraiyé, hámla gorédde yián onorá hóbor ókkol for. Ar kissú fuainne inkar goijjé, inkar goijjé de ki buli hoilé, añára musolmanoré báiyore báiye maribálla uiththí de no, tuáñráre góli de no, añára Mok de militeri loi larái goríbolla tuáñrár fúañti cámil óiyi de, añára musolman báiyaindóre maribálla no zaiyum, en hoiyóre kissú báiyain inkar goijjé. Inkar goijjé de hítararé ki goijjé buli hoilé, kem Baluháli kem 1-or mazé hítara hodún gór bani aijjé, híinor mazé ehón báiyain híinoré bon gorí raikké, héndilla tarár bútottu kissú báiyainor torfóttu information hóbor ókkol faiyí. Toi báiyain ókkol, ebela báfi so, onorá buzí so. Báiyain ókkol, nojuwan báiyain ókkole zani faijjé de hondilla, añára de Mok de militeri loi larái goríbolla no uiththí. Añárar maa boináinoré difa goríbolla no añára eçé cámil óiyi. Aijja zodi itará barbar añárar loi, añárar musolman báiyainnoré maitto di farar, hér ódode Moge dúka diyóre, añáráre mariyóre, añárar hodún báiyain ókkol mari félaiye, hodún báiyain ókkol hótom gorí féille Moge fisóttu. Toó foijjonto añára no buzír, toó foijjonto ódode añáráre héçe di farar. Itará zan no zadde hétolla buli, ítara barbar tiañ háiyore añáráre héçe di farar de, yiánor mazé hodún báiyainne ki goijjé, inkar goijjé, añára no zaiyum, tutóle no zaiyum, añára, añárar musolman báiyainnoré añára maribálla héçe no zaiyum. Yián zeto inkar goijjé, ehón báiyain híinoré kem 1-or mazé, Baluhálir mazé, Baluháli 1-or mazé ítararé bon gorí raikké. Toi báiyain ókkol, yala buzí sógoi, itará ki Mogor dalal, ki musolman báiyainnolla uiththé de? E RSO terrorist, Mog bagi terrorist, Ar Rezauddin na tará, e munafek dalal ókkol. Aró untú kissú maincé hítara hoóde Mok loiyóre no mile en hoór. Goru suda gada ókkol. Mok loiyóre mille né no mile, talac gorí sailé beggúne lof faiba. Tohónor thaimor mazé ehón ke Arkanor zominor mazé diyaré beca beci mukabela ókkol soler. Toi onora ziíne hók tuwor, hókolla ham gorór, mehénnot gorór, ziínottú wotón lager báiyain, onora zibá hókor jamaat asé, tarálla dua goró báiyain, onora añárálla ham goródde, siríf ítara goródde, Mok loi mukabela goillé yó tará, ítara goródde, militeri loi mukabela goillé yó tará, ítara goródde, ar honó fati nái, ar honó fatiye nogoríbou. Etólla hoóidde báiyain ókkol, zeén tará hás gorí itaráre aros goijjúm, zeén tarár fuain cúain onorá arosor fatir mazé gólai diyó, arosor fatir mazé diyó, cádaran kissú thiañlla bóli, onorá iman beccó dé, iman besi felódde, onorár fuain morilé yó jahannamot, basi táile yó jahannamot. Jahannamot tikut kálla duniyar mazé zinda táite tikut loór. Onorá meérbani gorí onorár fuain cúain e arosor daháit ókkolor fúañti milai diyó dé, éntu neela félo. Toi ehón ítara fuain uínoré baní raikké, fuain íinoré ki goré nogoré, onorá hontarár hontarár fuain héra asé soó, talac gorí soó, fuain íin aros wala ókkoloré hoó, tuáñrár fuain tuáñráre aní dibálla aros goró. Acá gorí onorá eddúr óile buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.